Wo koolaa, m baadiŋolu, janniŋ m be duŋ na fasaroo kono, hani kabii, ŋa leetar kiliŋ ne soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko a leetaroo bota lonnaa baa le bulu, miŋ ye a loŋ ko a ko a too mu Ibrahim Abdul Qadir Jikine, Jaara Sutukuŋ. A naata a kii n ɲe naŋ, bari leetaroo ɲiŋ, moo foloo meŋ a ye a safee jee wo lem Alhaji Omar Bun Jeŋ. Moo fulanjaŋo wo lem Alhaji Bandiŋo Daraame. Moo sabanjaŋo wo lem Alhaji Basiru Kamara. A ye a safee teŋ ne. A ko a ye niikuyaa baa le soto. Wo niikuyaa mu muŋ ne ti? Wo lem ɲiŋ ti ko a ka kabandirilaalu moyi, a ye a safee ɲaameŋ de, n ka wo le saata ali ye teŋ. A ka kabandirilaalu moyi, sako naŋ mennu ka kabandoo ke bankoo la radiyoo to. I ka kuma fo miŋ ye a loŋ ko a ye niikuyaa baa le soto jee. A ko kabandirilaalu bee de, sako naŋ mennu ka kabandoo ke radiyoo to jaŋ, a ye niikuyaa baa soto jee. Wo niikuyaa mu muŋ ne ti? Wo le ɲiŋ ti ko kabandirilaalu ka ɲiŋ ne fo ko, annabiyoomooyaa bundaa Ala ye a sawuŋ ne kabiriŋ kiilaa la jamaanoo tambita. Ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akhirul anbiya wa khatamul anbiya, ate lem annabiyoomoo labaŋo ti, ate le ye bundaa sawuŋ, a ko wo ye a niikuyaa baake. A ko, moolu ɲanta a loŋ na le ko, annubuwa al ghayr tashri'iyya, wo lem annabiyoomooyaa miŋ ye a loŋ ko a niŋ Ala la luwaa maŋ ɲoo muta feŋ na, bari danko hadamadiŋo mu annabiyoomoo le ti doroŋ, bari Ala maŋ luwaa dii a la, a maŋ sariyaŋo dii a la, a ko wo te kuntu la fo janniŋ alkiyaama loo luŋo. Wo kamma la, ntolu ka meŋ fo ko, kiilaa lem annabiyoomoo labaŋo ti, wo ye a niikuyaa baake. Wo kamma la a be ntolu daani la, a ye mennu toolu fo teŋ, aniŋ wolu tanoolu, wo naŋ wo fanuta le. Wo te danna Gambiya. Ŋa a miira saayiŋ duniyaa lonnaalu bee, Jikine ye wolu le daani ko i si kacaa annabiyoomoolu, hadamadiŋolu ye, misilimoolu ye, i si kacaa i ye ko annabiyoomooyaa bundaa maŋ tawuŋ. Anduŋ a te tawuŋ na, ma damati samawatu wal ard. A te tawuŋ na buray. A ko, a be n daani la, ŋa misilimoolu konoto diyaa ɲiŋ kuwo la, ɲiŋ masaayiloo, n si misilimoolu konoto diyaa jee. Jikine ka wo le daani. Jikine, al alim, al allama, n na ɲiŋ lonnaa baa meŋ keta Ibrahim Abdul Qadir Jikine, n baadiŋo, niŋ Ala ye n so a semboo la, n niŋ i be kacaa la baake. Wo de ŋa wo ŋaniya le. Fo niŋ ŋaniyoo maŋ timma de. Ala lem ŋaniyoo la timmandirilaa ti. I ye n yaamari meŋ na, jaatoo maŋ tara sahayaariŋ, bari niŋ Ala ye n so a semboo la, jaatoo ɲiŋ, a naata muruŋ a noo to, n niŋ i be kacaa la baake. Wallahi. A si jara n ye faŋ ŋa conférence ke. Fo i be n maabee la, fo i te n maabee la. Bari niŋ ŋa jaata sawoo soto, a jarata n ye wo la le. Kaatu i ye n yaamari ko ŋa misilimoolu konoto diyaa. Anduŋ kiilaa fanaŋ ye wo yaamaroo le dii, ko diinu an-nasiha. Ko diinoo mu konoto diyaa le ti. A si diyaa ɲinnu noo fanaŋ nak, niŋ Ala ye n so a semboo la, wo conférence o ye naa maabee wo luwo to, wo si diyaa n ye baake. Ite Ibrahim Abdul Qadir Jikine, ye naa maabee wo luwo to. N ko wo si diyaa n ye. Niŋ Ala ye wo laɲini nuŋ, a si diyaa n ye baake. لتكون هناك مجابهة حقيقية عن جدل علمي يقوم على الحق والاستدلال. Kacaa si ke noo jee miŋ ye a loŋ ko a be tara la looriŋ tooɲaa kaŋ, kawuyeeyaa te duŋ na jee, binaafaŋyaa, aw teelindiroo te duŋ na jee, ŋa a londi doroŋ tooɲaa kaŋ, aniŋ ka lafi ka tooɲaa kisikisi, Niŋ a waaɲaarita doroŋ, i si a je Ala la deemaari joŋolu si duŋ jee. Wo si diyaa n ɲe baake Ala ye wo la n ɲe. Alamaa Ala ye m bee deemaa, a si wo la n ɲe. Jaatoo maŋ tara sahayaariŋ, wo kamma la, n lafita niŋ i si kacaa ɲaamiŋ, n te a semboo soto la. N maŋ lafi ŋa a maasaa ɲe. Bari i la adereesoo, i la leetaroo adereesoo, jee wo de a keta kaabakuwo ti. N maŋ a loŋ fa sabqu qalam lem baŋ. N na jamaanoo moolu ka meŋ toolaa mistake, wo nak, wo ka ke le. Wo daal moo wo moo ka diyaamu walla i ka safeeroo ke doroŋ, wo si ke noo le. A si ke noo ko wo nte kasi ti. I si a ke tu n ɲe nak jaarankoo le mu i ti. Bari jaŋ jaarankayaa niŋ ɲoominkayaa wo de, m be wo bayi la jaŋ fereŋ. Ŋa tooɲaa londi doroŋ. Ŋa a je i ka a fo ko, الذين يلقون خطابهم. Haa, Ibrahim Diki na jee korosi de. Niŋ a tara i ye قواعد اللغة العربية, i ye a karaŋ, i ye korosi. الذين يلقون خطابهم. هل كلنا يلقي خطابا واحدا؟ وهل الخطابات الموجودة في الإذاعة وغيرها تصير خطابا واحدا؟ الذين يلقون خطابهم. وأعتقد كل الاعتقاد بأنه كان من الممكن أن تقول الذين يلقون خطاباتهم. خطاباتهم. Wo koolaa i ko الإسلامي, wo keta jelefeŋ ti. Wo daal wo mu jelefeŋ ti nak. Wo daal, ŋa a miira hani niŋ i taata Tallinding Kunjaŋ, i la معهد الإسلامي, mennu be primary 6, i ɲanta a loŋ na ko a maŋ ɲaŋ na ke la الإسلامي. Kaatu مفعول به lem, الإسلامية, wo le ɲanta ke la. I si a je nak, hani kabiriŋ niŋ a tara nuŋ fanaŋ i ye a fataha, mistake be tara la jee de. N maŋ a fo ko i maŋ a loŋ de. Bari mistake le keta meŋ n lafita le ka i hakiloo bulandi a la. Kaatu ŋa i muta ko lonnaa baa le mu i ti de. Ŋa i muta fanaŋ ko nte de be i duuma de, janniŋ n niŋ i be beŋ na. Ŋa wo le muta de. Nte m buka hadamadiŋo miira ko nte le ŋa i daŋ londoo la. Wo de a nene maŋ duŋ sondomoo kono. Bari mistake meŋ ŋa a je i la adresse kono, n ka wo le yitandi i la. Aniŋ ɲiŋ mistake, wallahi, hani Azhar University, niŋ i taata jee, a be laariŋ teŋ ne de. الإسلامية. Waaw, silaŋ muŋ ne ye a tinna i maŋ yaa u naati jee aniŋ تاء مربوطة, pour a si ke noo الإسلامية؟ خطاباتهم الإسلامية. الأسبوعي. الأسبوعي. Wo fanaŋ te beteyaa la noo. A si fisiyaa noo niŋ i ko الأسبوعية. Wala bari meŋ be beteyaa la wo lem الأسبوعية. Ɲiŋ ne be beteyaa la. Waa silaŋ, niŋ ɲiŋ maŋ ke mistake ti, m baadiŋolu, niŋ a tara mistake nte, bari a maarii la fahamuroo lem, m maŋ a fo ko mistake nte de. Bari m baadiŋolu lamoyirilaalu, ŋa meŋ fo teŋ, taaliboolu, ali ye m moyi le. N ko, n ka meŋ fo teŋ, niŋ a maarii maŋ tara mistake la, wo maarii be duŋ na noo Alkuraanoo kono, ka a bee fatamfansa, Alkuraanoo niŋ a la dinkoo, a dinkata ɲaamiŋ, ite maŋ قواعد اللغة العربية bee suutee. I maŋ a bee suutee. Tubaabu karannaalu ka meŋ toolaa grammar, i maŋ a suutee. I be duŋ na noo English language kono ɲaadii le, kitaabu baalu kono, ka a bee kisi kisi, ka tooɲaa funtindi jee, ka almaana funtindi jee a ɲaama, i be wo noo la le ɲaadii le? He, i ye kuu maa le de. I ye kuu le maa de. I ye kuu le maa. Alkuraan fankaasoo lem meŋ لا ساحل له. A maŋ dandulaa soto. Ate mu fankaasoo le ti meŋ maŋ dandulaa soto. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ye a koyindi lew, a ko: يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. Alkuraanoo, a ka moo doolu filindi le burayi. القرآن كتاب يضل به الله تعالى من يشاء ويهدي به من يشاء. Bari, وما يضل به إلا الفاسقين. Bari moo buka fili burayi ɲiŋ Ala la kitaabu baa kono. Moo buka fili jee fo moo miŋ ye a loŋ ko doroŋ i ye i la niidiyaa le nooma. I ye i la niidiyaa le nooma, i ye wo le balundi, i ye duniyaa darajoo le tomboŋ, i ye a tambindi Ala niŋ kiilaa la, i ye duniyaa naafuloo le tomboŋ, i ye a tambindi Ala niŋ kiilaa la. Alkuraanoo ka wo le filindi. Bari moo wo moo ye i faŋ majii Alkuraanoo ye, i ye i faŋ majii Ala ye, Alkuraanoo ka i tilindi le. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. N baadiŋo meŋ keta Al-Allama, lonnaa baa, Ibrahim Abdul Qadir Jikide Jaara Sutukuŋ, n be i kontoŋ na baake. N be i jayi la fanaŋ i la ɲiŋ yaamaroo meŋ i ye bundaa yele n ye, puru n niŋ baadiŋolu ye kacaa. Kaatu i ye n yaamari ko ŋa konotodiyaa dii n baadiŋolu la. Bari n te a dii la i dammaalu la, n be a dii la n faŋo la, n be foloo la n faŋo la. Wo koolaa ŋa naa n baadiŋolu kaŋ. A si diyaa n ɲe nak, i ka le tuloo loo ɲiŋ kacaa la baake, puru a kana ke kooma kumaroo ti. N be i jayi la, n be i tentu la, niŋ i la ɲiŋ leetar kendoo meŋ i ye a kii n ɲe naŋ, meŋ be jaatoo kono Ala le ye a loŋ, wo kamma la n te tenteŋ na noo ka naa daliiloolu naati. Bari n lafita a la ɲaamiŋ, i la leetaroo siyaata baake, kitaaboo le mu faŋ. Bari niŋ taayimoo ye a dii, n lafita le dulaalu minnu ye a loŋ ko a jarita moo ye a kisikisi, n be a landi la le. I ye a fo ɲaamiŋ, ŋa wo saata moolu ye. Nte ŋa a je ɲaamiŋ, ŋa wo landi, ŋa a saata moolu ye. N si moolu tu i faŋ bulu nak. Niŋ a diyaata meŋ ye, a si i la miiroo nooma. Niŋ a diyaata meŋ ye, a si n na miiroo nooma. Wo daal, Alamaa Ala ye n so wo semboo la, ŋa a taamandi wo ɲaama. N kana a taamandi ɲoo bayindoo kaŋ, n kana a taamandi kutunkannayaa kaŋ, waranto waroo, waranto kuu koteŋ. وهو بالإجابة جدير. Mansa Tallaa le mu mansoo ti meŋ a si jondiŋo la duwaa jaabi noo. Leetaroolu siyaata jaŋ fanaŋ. Bari leetar kiliŋ ne be i kono, miŋ ye a loŋ ko n na jeeroo to, a kummaayaata. Hani niŋ a tara leetar doolu ye a saabaŋ jaŋ, a kummaayaata le fo n si kacaa jee domandiŋ. Ŋa kayitoolu soto, miŋ ye a loŋ ko i ye a dii n na jumaŋ luŋo, Maaji karoo tili 9. Aniŋ n na ɲiŋ karoo meŋ 11 walla a la tili 12njaŋo le ɲiŋ leetaroo i ye a dii n na Radio Gambia jaŋ. Leetaroo ɲiŋ, n bi naa duŋ na a kono. Janniŋ n be duŋ na jee, n si a fo ko, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wo mu duwaa le ti meŋ Annabilaa Muusaa le ye a fo nuŋ, ka Ala daani, a si a sisoo yele, a si a neŋo fanaŋ, a neŋo la sitoo, a si wo fanaŋ firiŋ, a la kumoolu si seneyaa noo, kulooroo ye tara jee, tooɲaa ye tara looriŋ jee, daaji ka ɲiimaa ye tara a kono, ɲiŋ kamma lamoyirilaalu si fahamuroo ke noo a la kumakaŋolu la. Ntolu fanaŋ, n si wo kumoolu fuu noo, ŋa a naati jaŋ janniŋ n be duŋ na n na baadiŋo la leetaroo kono. Leetaroo ɲiŋ niŋ n maŋ ɲina, ɲiŋ jumaŋ tambilaa ŋa a paki le, ŋa domandindiŋ fo jee. Bari n si a fo ko, kendiŋo meŋ ye n safee, a ko a too mu Ibrahim le ti. Ibrahim Abdul Qadir Jikine Jaara Sutukuŋ. Bari a ko a maŋ nte dammaa safee de. N too le foloota jee, bari fulanjaŋo mu n barimmaa le ti, Alkamara. Aniŋ kotoomaa Alhaji Bandiŋo Daraame. A ye ntolu le safee, a la fooroo to, kayitoo ye meŋ fo. Taarihoo, a ko muŋ tuma le a ye ɲiŋ leetaroo safee. Misaali te, ɲiŋ na Gambia le mu jaŋ, niŋ i ko date, moolu be wo le loŋ na, moo jamaa be wo le loŋ na ka tambi taarihoo. Misaali te, luŋ jamaa le a ye ɲiŋ leetaroo safee. A ko a ye a safee Arajabo karoo le kono, tili 12njaŋo, Kiilaa la wudaayoo tembe fee, sanji 1459. A ko wo luŋo le a ye ɲiŋ leetaroo safee. Jee, n baadiŋo meŋ keta Ibrahim Jikine, ŋa jaakaali baa soto jee. Ŋa a miira Niŋ i ye ke kuu, ite ye annabiyomoo kotoŋ ne soto meŋ maŋ ke kiilaa ti, meŋ wudaayita nuŋ. Meŋ wudaayita nuŋ. Kaatu ntolu ŋa kiilaa la taarihoo meŋ loŋ, wo lem, a si ke noo ko nte fanaŋ boyita, bari nte ŋa a loŋ ɲaamiŋ n si a fo i ye, lamoyirilaalu, lonnaalu be faariŋ tep Gambiya bankoo kaŋ, aniŋ Gambiya ye banta la. Haa, niŋ mistake fanaŋ wo nte kasi ti. Bari nte ŋa meŋ loŋ, wo lem sanji 1410 ɲinaŋ. Ite ye meŋ soto, wo lem sanji 1459. Wo de Ala maŋ bee niyo siyaa la, siilaa la. Ala maŋ bee ŋa siimaayaa fo, wo ye n bee tara baluuriŋ. Sanji 1410 ɲinaŋ. Ite ko sanji 1459. N ko Ala maŋ bee maabee la wo date la, wo taarihoo. Wo koolaa, niŋ a tara mistake nte, fo i la ɲiŋ safeeroo meŋ ye a loŋ ko sukuŋ lem, i ye a muta ko sifuru lem, Araaboolu ka meŋ toolaa sifuru, tubaaboolu ka a fo a ye ko zéro. Niŋ a tara i la ŋaniyoo mu wo le ti, woto n si a fo i ye ko zéro, tubaaboolu ka zéro safee teŋ ne, bari Araaboolu buka a safee teŋ. Tubaaboolu le ka zéro safee teŋ, bari Araaboolu buka a safee teŋ. Araaboolu la zéro, wo mu nukta le ti, tomboo lem. Niŋ a tara i la ŋaniyoo mu sanji 1409, wo si ke seruŋ. Niŋ a tara i la ŋaniyoo mu wo le ti, woto n si a fo i ye ko Araaboolu la zéro, i buka a safee teŋ. Kiliŋ. Fulanjaŋo, wo lem i ko hijiriya, kiilaa la wudaayoo, sallallahu alayhi wa sallam. Ŋa a je taa u marbuuta ɲiŋ meŋ labanta, i ye a sukuŋ, wo fanaŋ i ye a sukuŋ ne. N si a fo i ye ko, al ismu, lisimoo buka sukuŋ. A ka sukuŋ nutqan, neŋo le ka a sukuŋ diyaamoo kamma doroŋ, fo diyaamoolu si diyaa, waqfoolu si ke noo, kumoolu si soonoo ɲoo kaŋ, bataa te tara la jee, bari niŋ i ye kalaa muta, niŋ i ye a sukuŋ i boyita de. Niŋ i ye a sukuŋ, i si boyi de. Wo kamma la jaŋ fanaŋ boyoo lem fi qawaidi luga al arabiya. Araaboolu ka kumoolu sumaŋ ɲaamiŋ, i la diyaamoo i ka a sumaŋ ɲaamiŋ, jaŋ mu boyoo le ti. Hijiriya, n ko boyoo lem. Niŋ i ye a fo i neŋo to de i maŋ boyi. Bari ite le kalaa ye a safee le, wo buka ke. Lisimoo buka sukuŋ kitaabatan. Fula. Fula, wo koolaa, ŋa a je i ka a fo ko hadihi nubzatu. Waaw. Jaŋ fanaŋ, niŋ i ye tarkiibu lugawi juubee, i ko hadihi nubzatu li kulli man lahu qalbun. Niŋ a tara i ye tarkiib al lugawi al matin, i ye wo le juubee, i ye wo le korosi. Jaŋ fanaŋ maŋ diyaa, a diyaamu ɲaa maŋ diyaa. Niŋ a tara i ko hadihi nubzatun li kulli man lahu qalbun, i si a je i la mubtada a ye habaroo soto. Wo si beteyaa baake. A si bambaŋ fanaŋ. Waaw. Saba. Wo koolaa i ko aw alqa as-sam'a. I ye alifuŋ safee jee. Niŋ i taata fi qawaidil qatti wal imla, jaŋ i buka alifuŋ safee. Sondomoo le ka a loŋ, bari alifuŋ buka safee jee. I si wo loŋ. Aw alqa as-sam'a, mu'tallul akhir lem. Feeloo lem ye a loŋ ko mu'tallul akhir lem. A la alifoo ɲaa buka a je, sondomoo le ka a loŋ. Naani. I si a loŋ wo ɲaama. Ŋa a je i ka a fo ko wa khassatan alladhina. Alladhina ye a tara daa wo daa, sawa'un fi lugha al arabiya aw fi kitabillahi al azim, i ka a sadda le. Ŋa a je i ye a siira i maŋ saddoo ke jee. Muŋ ne ye a tinna fo alitolu duŋ, ali ka a safee wo le ɲaama? Wo koolaa meŋ lafaata jee, a maŋ jara ŋa wo fo i ye, ŋa wo fo i ye nuŋ ɲiŋ jumaŋ tambilaa la. Wo lem kitabahum, wo dindiŋ Araabu kaŋo. Kitabahum al islamiyu wal usbu'iyu, wo mu dindiŋ Araabu kaŋo le. Ŋa wo fo i ye nuŋ ɲiŋ jumaŋ tambilaa la. Xanaa a tuta doroŋ n si a fo i ye ko na'tul haqiqi yatba'u al man'uta kayfa ata. Suukuulaalaa ye a suukuu le, n na karamoo baa ye a suukuu le. A ko, an-na'tu yatba'u lil man'uti kayfa ata, wa dhaka fil muhsanati al ghafilati jali. Niŋ i naata nuŋ faŋ si i kii a kaŋ, a si i karandi qawaid al arabiya la. I buka a safee teŋ. Fil hawa'i. Waaw, wo beteyaata le. Min Radio Gambia wa ghayrihi. Jee fanaŋ, n si a tu noo jee nuŋ faŋ, bari n te a tu la jee de. Araaboolu buka radio toolaa radio, wo nte Araabu kaŋo ti, wo mu tubaabu kaŋo le ti. Radio Gambia tubaabu kaŋo le mu wo ti. Aduŋ n ye Araboo le safee. N ye Araboo le safee wo kamma la. Ŋa a miira meŋ si ɲaamiŋ, من إذاعة غامبيا. Niŋ i ko من إذاعة غامبيا، then وغيرها, wo le be beteyaa la. Bari i ko من راديو غامبيا وغيره. I la address foloo foloo, ŋa ɲiŋ ne soto jee meŋ n si a yitandi i la. I si i lamoyi a la de. N maŋ lafi ŋa i kooma kuma de. I si i lamoyi a la. I si i lamoyi a la. I ye mennu safee i la dindiŋo, wo le niŋ i ka kacaa. Kaatu doo mu, bari ne ti doo mu kotoo le ti. Wolu fanaŋ naa tara i si i deyi naŋ a si beteyaa. Kaatu itolu mu seeliŋolu le ti. Nte duŋ kaanaa le mu n ti doroŋ. Ntolu moo saboo bee daal niŋ i ye ke ko ate beteyaa la ŋa beŋ i la. I si nte bulu doroŋ, nte dindiŋo. N baadiŋolu, saayiŋ a ye meŋ safee, n bi naa duŋ na leetaroo kono. Ibrahim ye ɲiŋ ne safee, a ko, بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وسلم تسليما. من عبد ربه الفقير إلى مولاه القدير إبراهيم ابن عبد القادر عليه رحمة الله الغافر. هذه الحجج والبراهين الدالة على بقاء النبوة الغير التشريعية وغير المستقلة لهذه الأمة المحمدية إلى كل من له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. إنني سمعت من بعض المسلمين الذين يلقون خطابهم الإسلامي أضحوكة الأسبوعي في الهواء من راديو غامبيا وغيره، وينكرون بقاء النبوة مطلقا لهذه الأمة المحمدية. فتأسفت جدا مما بإنكارهم، لذلك أرسلت إليهم مكتوبي هذا ليقروا بأن بقاء النبوة والرسالة غير التشريعية وغير المستقلة أمر جائز وغير واجب، فبشرط إطاعة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم تنال تلك المرتبة والمراتب الأخرى التي تليها من الصديقية والشهادة والصلاح من هذه الأمة لدلائل، عجيب، لدلائل قطعية. فإن كان أحد يقدر أن يدحض تلك الدلائل فليأت به نصحا للأمة وله أجر عظيم. فالدين النصيحة. فيا أيها السادة النصحاء كالشيخ المعلم الحاج عمر بن جن والشيخ الحاج بشير كمرة والشيخ الحاج بندين درامي، تفضلوا علينا بإبداء آرائكم في ذلك، فقد تألمت قلبا وتأسفت نفسا مما سمعت من الخطابات التي تنكر النبوءات غير التشريعات، وإن لي قلبا مطمئنا بتلك الحجج والبراهين القاطعة من السلف إلى الخلف، وما كنت من المنكرين، بل إنني بها من المقرين. فمن تلك الحجج والبراهين قوله تعالى في كتابه العزيز: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سورة النساء. وقال الإمام الراغب الأصفهاني في تفسيره بحر المحيط: وظاهر أن قوله من النبيين تفسير للذين أنعم الله عليهم، فكأنه قيل: من يطع الله والرسول منكم ألحقه الله بالذين تقدمهم ممن أنعم الله عليهم من الفرق الأربع والسواد: النبي بالنبي، والصديق بالصديق، والشهيد بالشهيد، والصالح بالصالح. تفسير بحر المحيط، مجلد الثالث، صفحة 387، مطبوعة مصر. Jee, n be loo la jee le to, kaatu leetaroo kayiti 15 le mu. Bari n be loo la jee le to. A ye ɲiŋ ne fo. Taalimoolu ye n na Araabu kaŋo moyi le. Laalimoolu ye n na Araabu kaŋo moyi le. Kendiŋo ye meŋ fo, ali ye a moyi le. Alitolu wo, a maŋ jara moo ye Mandinka kaŋo fo alitolu kamma. Bari n be Mandinka kaŋo fo la n na baadiŋ Mandinka kaŋ foolaalu kamma. Kabiriŋ Jikine ye Mansa Tallaa too fo, a salita kiilaa ma. A ye ɲiŋ ne fo ko, ate, a ye ɲiŋ kayitoo safee puru ka yitandiroo ke moolu la ko annabiyoo mooyaa maŋ kuntu. Anduŋ a te kuntu la. A ye daliili koyoolu fanaŋ soto. Jikine ye wo le fo. على بقاء النبوة. Ko annabiyoo mooyaa be turiŋ ne. Anduŋ a te kuntu la. Kiilaa la ɲiŋ mantooyee. Wo kamma la a la ɲiŋ kayitoo a ye a safee le, moo wo moo ye miŋ ye a loŋ ko sondomoo be i la meŋ ke i miira, hakiloo be i la meŋ ke i miira, tuloo be i la meŋ ke i lamoyi, anduŋ i si ke noo fanaŋ sonna ti. Nte jiki ne ŋa moyiroo ke misilime doolu la, mennu ye a loŋ ko i ka i la kumakaŋolu fayi Radio Gambia, i la misilime programoolu kono, aniŋ Radio Gambia tanoolu. Ɲiŋ de a fanuta de, a ko aniŋ Radio Gambia tanoolu. I ka soosooroo ke ko annabiyoomoo maŋ tara tuuriŋ, a maŋ tara keeriŋ, a ɲaa wo ɲaama. Kiilaa la mantoo ye, sallallahu alayhi wa sallam. A ko wo kamma la, ŋa niikuyaa baa soto de. Ŋa meŋ moyi teŋ, ŋa niikuyaa soto de. A ye n dimi fanaŋ, i la ɲiŋ soosooroo ye n dimi. Wo kamma la, n na ɲiŋ safeeroo ŋa a ke ali ye, fo ali si soŋ noo ko annabiyoomooyaa be keeriŋ ne, kiilaariyaa mooyaa fanaŋ a be keeriŋ ne, a be tuuriŋ ne. Bari annabiyoomooyaa meŋ mu, wo le mu annabiyoomooyaa miŋ ye a loŋ ko a maarii niŋ Ala la sariyaŋo te naa la. M maŋ a loŋ a be jumaa la sariyaŋo le taa la nak, a maŋ wo fo jaŋ. Bari a ko a maarii niŋ Ala la sariyaŋo te naa la. A maarii fanaŋ te ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a si ke ko fammara moo le mu a ti annabiyoomooyaa kono. Misaali to i be a mara la annabiyoomooyaa kono le. A te ke la moo ti miŋ ye a loŋ a be independent soto la. Hani i be a mara la le annabiyoomooyaa kono, aniŋ a la wo kiilaariyaa mooyaa kono. A ko wo de mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a daata le a ye soto de. Bari a maŋ ke waajiboo ti. Moo, jiki ne jaŋ wo de i la kumoo, janniŋ m be tenteŋ na, m be i ɲininkaa la kuu doo la. I ko a daata le, bari a maŋ ke waajiboo ti. Mu kuu daariŋo dammaa jarata moo ye wo ɲika ka a ke sonkoo ti, ka a ke i la baluwo ti, duniyaa baluwo ti? Kuu miŋ ye a loŋ ko a daata le doroŋ, waajiboo nte. Waajiboo nte, sunnoo nte, mustahaboo nte, a daata le doroŋ. Fo ite maŋ kuu daariŋo loŋ sariyaŋo kono? I maŋ kuu daariŋo suutee sariyaŋo kono, amrun jaiz. Jaiz dammaa jarata ɲiŋ sonkoo la suutoo ti, i ko anduŋ ite le ko a daata le doroŋ. Wo koolaa i ko a maŋ waajibiyaa kotenke. Tanaqud. A tententa. A ko, moo ka wo annabiyoomooyaa soto ɲiŋ saratoo kamma. I be Ala le batu la, i ye a nooma, aniŋ a la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. I si a je i si wo martaboo soto. Martaboo misaali te wo le mu darajoolu ti, aniŋ daraja koteŋolu, mennu ye annabiyoomooyaa nooma, aniŋ kiilaariyaa. A ko wo le mu misaali te siddiqiya be ɲaamiŋ, m baadiŋ Mandinka kaŋ foolaalu, siddiqiya, ate fanaŋ mu tayituloo le ti miŋ ye a loŋ ko Ala la moo ɲiimaa doolu ka a soto. A ko, annabiyoomooyaa niŋ kiilaariyaa mooyaa kooma, wo koolaa, Ala batoo kamma moo si siddiqiya soto noo. Aniŋ ka seedeyaa soto, misaali te ka ke seede furee ti. Aniŋ ka Ala la moo ɲiimaayaa fanaŋ soto, kiilaa la mantoo la, sallallahu alayhi wa sallam. A ko ate sonta a la, anduŋ a ye niikuyaa soto moolu la mennu ka a fo ko a maŋ soto. Daliiloolu kamma minnu ye a loŋ ko wo daliiloolu be koyiriŋ lew. Ate fee, ate jiki ne. A ko a ye daliiloolu le soto minnu be koyiriŋ lew. Ɲiŋ moo be keeriŋ, meŋ ye semboo soto ka n na wo daliiloolu bondi jee ka a buruka. Wo to a si a naati. Waaw, jiki ne ko, ɲiŋ moo bi jee, meŋ ye daliiloo soto ka a la ɲiŋ kumoo buruka, wo maarii si a naati. A si a naati daliili jamaa kamma? A ko konotodiyaa kamma. Ha, i la ɲiŋ ɲaamaroo de wo kendeyaata baake. M be a naati la konotodiyaa kamma, yaara faŋ n te a naati la sonkoo kamma, n te a naati la kutunkannayaa kamma, n te a naati la feŋ wo feŋ kamma, waroo kamma, i ko konotodiyaa kamma, i la wo yaamaroo de wo keekuuta baake. I ko n si a naati konotodiyaa kamma. Jumaalu ye? Kiilaa la mantoo ye. I fanaŋ i ko, niŋ moo ye wo ke, a be baraaji baa soto la. Kaatu diinoo mu konotodiyaa le ti. Eey, alitolu kuntiyolu, alitolu konotodiyaaraalu, jiki ne le ka diyaamu de. N ka a futandi le doroŋ. Alitolu kuntiyolu, alitolu konotodiyaaraalu. Ko, karandirilaa meŋ i ka a fo a ye ko Alhaji Omar Bun Jeŋ, aniŋ karandirilaa meŋ i ka a fo a ye ko Sheikh Alhaji Basiru Kamara, aniŋ karandirilaa meŋ i ka a fo a ye ko Sheikh Alhaji Banding Darame. Dukare, ali naa ali ye ali la miiroo naati ɲiŋ kuwo to baŋ, ŋa meŋ fo teŋ. Kaatu nte ŋa niikuyaa soto de. Anduŋ ŋa diminnaa fanaŋ soto de. Ŋa meŋ moyi diyaamoolu la mennu ka annabiyoomooyaa soosoo, annabiyoomooyaa miŋ ye a loŋ ko a niŋ Ala la sariyaŋo te naa la. N na sondomoo be tenkundiŋ ne. Kaatu daliili koyoolu le be m bulu. Jiike ne ko a sondomoo be tenkundiŋ. Kaatu daliili koyoolu le be m bulu, miŋ ye a loŋ ko i be koyiriŋ, ka a bondi n na folonto keebaa kendoolu bulu, ka naa fo keebaa labaŋolu la. Nte Jikine de maŋ ke soosoorilaa ti de, m maŋ tara soosoorilaalu kono. Nte be sonnaalu le kono wo daliiloolu la. A tarata wo daliiloolu kono, aniŋ kuma koyoolu, Mansa Tallaa la kumakaŋo a la kitaabu buuɲaariŋo kono. A ko, moo wo moo ye Ala nooma, aniŋ a la kiilaa, wo maarii niŋ annabi, wo maarii niŋ moolu lem, ali i lamoyi fasaroo la de. Alkuraanoo ko, moo wo moo ye Ala nooma, ye a batu, ye kiilaa la yaamaroo nooma, wo maarii niŋ moolu lem, minnu ye a loŋ ko Ala ye neemoo jindi i kaŋ, wo moolu miŋ naata ka wo le fasari, a ko mina nabiyyin. A keta annabiyomoolu le ti baŋ, a keta siddiqiinoolu ti baŋ, walla seede fureelu, aniŋ Ala la moo ɲiimaalu. Anduŋ ka wolu la taaɲooyaa soto, wo mu kuu ɲiimaa baa le ti. Wo Alkuraana aayoo a be Suuratu Nisaa'i le kono. Jikine ko, Ala ate ka ɲiŋ aayoo fasari ɲaamiŋ, wo lem ɲiŋ aayoo a ka yitandiroo ke ko, Ala batulaa wo Ala batulaa, i si ke noo annabiyomoo ti, i si ke noo kiilaariyaa moo ti. Moo wo moo ye Ala batu aniŋ a la kiilaa, a ko Alkuraanoo ka wo le fo jaŋ. Walla ye ke siddiqiya, walla ye ke sahid, walla ye ke saalih. A ko Alkuraanoo ka wo le fo. A naata moo doo tuumi, miŋ ye a loŋ ko wo lem Imaamu Al Asfahani. A ko wo ye a fo a la kitaabu baa kono miŋ i ka a too laa Bahrul Muhit. A ko Asfahani ye ɲiŋ ne fo ko, kumoo ɲiŋ niŋ i ye a korosi a ka bo n ko wa zahiri. A ka bo n ko Ala ye meŋ fo ko mina nabiyyin, wo mu fasaroo le ti, ka yitandiroo ke Ala ka jumaalu le neema, ka neemoo jindi jumaalu le kaŋ. A naata a fo kotenke ko a ka bo n ko. Ŋa a miira Mandinka, nte maŋ Mandinka kaŋo moyi baake de. Bari ŋa a miira a ka bo n ko, ali ye wo loŋ ne. A ka bo n ko, i ye ɲiŋ ne fo ko, moo wo moo ye Ala nooma aniŋ a la kiilaa alitolu kono, Ala be a samba la moolu kaŋ, mennu ye a saabaŋ nuŋ, moolu meŋ ŋa i toolu fo jaŋ nuŋ, minnu ye a loŋ ko a keta kafu naani ti. A si a samba muntoo darajoo la aniŋ sawaaboo, wo lem baraajoo ti. Annabiyomoo, annabiyomoo si a tarandi. Siddiq, siddiq si a tarandi. Shahid, shahid si a tarandi. Moo ɲiimaa, moo ɲiimaa si a tarandi. A ko a la ɲiŋ tafsiiroo, a ye a bondi Bahrul Muhit le kono. A la kitaabu sabanjaŋo, a la page 387. A ko ɲiŋ kitaaboo ye a dadaa Misira bankoo le kaŋ. Wo le mu a la daliili foloo ti meŋ a ye a naati, niŋ waatoo ye a sii nuŋ, ŋa wo le foloo jaabi. Jikine ye meŋ fo, ŋa a miira ali ye a moyi le. Lonnaalu ye meŋ fo, m bi naa wo le fo la ali ye, nte maŋ feŋ fo. A ye meŋ fo ali ye a moyi le, wo le mu a la daliiloo ti. Ate ye wo aayoo fasari wo le ɲaama. Mansa Tallaa la ɲiŋ Alkuraana aayoo, lonnaalu ye a fasari ɲaamiŋ. Kabiriŋ Abdullahi ibn Abbas, kabiriŋ Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhah, kabiriŋ Anas ibn Malik, fo janniŋ i be futa la n na kunuŋ alifaalu la, wolu ye a fasari ɲaamiŋ, Ibnu Kasir ka naa wo le saata. Ibnu Kasir, rahimahullahu ta'ala. Lonnaalu ye Ibnu Kasir loŋ ne. A ko, wo lem ɲiŋ ti ko, moo wo moo ye kuu kendoo baara Ala ye i yaamari meŋ na, aniŋ a la kiilaa, i ye kuu jawoo tu jee, i ye baara jawoo tu jee meŋ Ala ye i fatandi a la, aniŋ a la kiilaa. A ko Mansa Tallaa meŋ keta mansa buuɲaariŋo ti, a be kallankeyaariŋ. Siniŋ a be i dundi la a la buuɲaa koridaa kono, wo lem arijana ti. A ko, Ibnu Kasir ko wo lem a fasaroo ti. Ko niŋ misilimoo sonta ka tuubi, ka Ala la yaamaroo nooma, aniŋ a la kiilaa, wo maarii a kana jaakali, Ala be a dundi la a la buuɲaa koridaa kono. Anduŋ a kana miira ko annabiyomoolu la taradulaa aniŋ ate la taradulaa te ke la kiliŋ ti arijana kono. A kana wo miira. Kaatu Ala la fisamanteyaa tanuta le aniŋ a la balafaa. I si a je a si a ke taaɲoo ti annabiyomoolu ye, aniŋ annabiyomoolu toomaalu, komi siddiqin wa suhada aniŋ salihin. Ate ye a fasari ɲaamiŋ. A ko, wo le ye a tinna a ko, summa liman ba'dahum fi rutbati. I si a je moo kendoolu mennu ye a saabaŋ nuŋ, Ala si a so, a si wolu la darajoo soto arijana koridaalu kono, aniŋ arijana buuɲaa. Wolu lem jumaalu ti? Wolu lem siddiquun aniŋ suhadaawu. aniŋ misilima kende toomaalu bee, wolu lem saalihun. Jumaalu lem wolu ti, wo misilima kendoolu? Wolu lem moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la kulloolu be kekuuriŋ, ko i la bankeelu be kekuuriŋ ɲaameŋ. Niŋ i kiideeta, i ka tooɲaa meŋ fo, niŋ i be moolu kono i ka tooɲaa meŋ fo, niŋ i kiideeta wo ɲaama. Niŋ i be moolu kono i ka baaroo meŋ ke, niŋ i kiideeta wo ɲaama. Alladhina saluhat sara'iruhum wa alaniyatuhum. A ko wo koolaa Ala naata i jamuŋ, a ye i tentu. A ko, wa hasuna ulaika rafiqan. Taaɲoo kendoolu fele. Ɲiŋ moo lafita ye taaɲoo kendoolu soto. Hani duniyaa jaŋ ye taaɲoo kendoolu soto. A ko taaɲoo kendoolu fele. Wa hasuna ulaika rafiqa. Al Imamu Buhari, niŋ n ko Buhari doroŋ, a maŋ jari ŋa Buhariyu la keɲaalu fo. Buhariyu la taarikoo a maŋ jari ka a saata. Kaatu daal, lonnaalu bee ye Buhari loŋ ne. Al Imamu Buhari ye ɲiŋ siilaa a ye a bondi Naa Aisha bulu, kiilaa la nomoɲoo, sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu ta'ala anha. Kiilaa la nomoɲoo meŋ, kiilaa ko, khudhu nisfa dinikum an hadhihi al-humayra. A ko ɲiŋ musundiŋo miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ musu koyindiŋo, ali la diinoo talanteemoo muumee bee be a fisoo kono. Wallahi. Wo le ye a tinna saahiboolu ka jaakali masaayila doolu la. I si naa muru a kaŋ, radiyallahu ta'ala anha. Ate Aisha. Ŋa kitaabu kiliŋ je, a ko, kiilaa la kanoo Aisha, moolu maŋ a loŋ fo kabiriŋ kiilaa beleta. I ye a je ko, yaara faŋ, kiilaa maŋ a jaatoo kanu, a ye a hakiloo le kanu. A ye kiilaa la hadiisoolu jamaa le sanka. Hadiisi karannaalu ye wo loŋ ne, ate le ka naa ɲiŋ hadiisoo siilaa. Buhari le ye a saata. A ko ŋa kiilaa moyi, Naa Aisha, sallallahu alayhi wa sallam. A ko, annabiyomoo kiliŋ buka saasaa, saasaa miŋ ye a loŋ ko a ɲanta faa la jee, fo Ala si malaayikoo kii a kaŋ doroŋ, a si a fo a ye ko, niŋ a diyaata i ye ŋa i tu jaŋ, niŋ a diyaata i ye ŋa i samba laakira. Naa Aisha ko wo le ye a tinna kabiriŋ ŋa kiilaa moyi, a ka ɲiŋ Alkuraana aayoo karaŋ, fo a ka a fo ko, ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim mina nabiyyin wa siddiqin wa shuhada'i wa salihin. Ŋa a loŋ ko, kiilaa be taa la laakira. Kaatu, i ye kuu fula le landi a ye, a ye laakira tomboŋ. I ye duniyaa niŋ laakira le landi a ye, a ye laakira tomboŋ. Ɲiŋ maana, aniŋ maana koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i naata hadiisoolu kono, ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye laakira tomboŋ. Kiilaa ye a fo siiɲaa saba, Allahumma rafiq al-a'la, Allahumma rafiq al-a'la, Allahumma rafiq al-a'la. N si naa duŋ, daliili jamaa le ye a tinna ɲiŋ aayoo jiita. N baadiŋolu, a keta kabakuwo ti, i ka yitandiroo ke n na ko waatoo banta. Ɲiŋ daal ŋa meŋ fo doroŋ, conférence dammaa le be ɲiŋ banna. A keta ɲa kabakuwo ti, i ko waatoo banta le. Xanaa, n si a loŋ doroŋ ko waajiboo lem fo n si n na kumoo kumfaa, tumoo meŋ na ŋa a paki, a maŋ futa feere ti jee fo n si domandiŋ lafaa jee, hani a tara a te ɲaka la, n si n na kumoo naati, hani a be ke la domandiŋ. Wo le ɲiŋ jumaŋ tambilaa, ŋa kacaa meŋ kumaase nuŋ, ɲiŋ baadiŋolu, a keta n na lonnaa baa la leetaroo la ku, meŋ keta n baadimmaa Ibrahim Abdul Qadir Jikine. Hani bii, n be tenteŋ na wo kacaa le to. Ka niŋ i ye a je n ko n be tenteŋ na, wo le ɲiŋ ti ko a la kumoo, ŋa wo saata n baadiŋolu ye, ŋa a bee saata, a la kuma foloo, n ko n bi naa laalimoolu la kumoo saata la doroŋ, waatoo naata baŋ, wo kamma la, tiliŋo, ka tiliŋo kisi-kisi, feere te jee fo wo laalimoolu la kumoolu, n si feere ke ŋa a naati. Wo koolaa, n baadiŋolu, n si naa n na kacaa tentendi, ka Mansa Tallaa la deemaaroo ɲini, subhanahu wa ta'ala. Wo le ɲiŋ ti ko, ŋa ɲiŋ ne fo nuŋ ko, ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ɲiŋ aayoo, n na baadimmaa ye a fasari ɲaamiŋ, ŋa a fo ali ye nuŋ. Lonnaalu ye a fasari ɲaamiŋ nak, n ka naa duŋ wo le kono. N na baadiŋo ye ɲiŋ ne fo ko, a la daliilu foloo, ko annabiyomoolu maŋ baŋ kiilaa kooma, sallallahu alayhi wa sallam. Wa ɲiŋ ne mu a la daliilu foloo ti, n be wo le kaŋ nuŋ, a maŋ baŋ foloo. Saayiŋ n bi naa duŋ na sababu nusooloo kono, maanaam daliilu jamaa le ye a tinna ɲiŋ aayoo naata jii. Ibnu Jarir ye a fiila ka a muta Saïd ibnu Jubayr bulu, aniŋ ka a muta Saïd ibnu Jubayr bulu, ka a fo ko, Kee doo le nene naata Kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ye a je a be sunuriŋ baake. Kiilaa ko a ye ko, muŋ ne be i to duŋ? Ŋa i je i be sunuriŋ. A ko a ye ko, ite Kiilaa, ŋa miiroo le soto meŋ ye n sunundi. Wo lem ɲiŋ ti ko, luŋ wo luŋ, n ka la i je le niŋ i ka sii n ka kacaa. Bari ŋa a je ko, laakira niŋ bee dunta aljanna, ite be tara la annabiyoo moolu la arjanolu kono, ali la darajoolu be cika la baake, n te i je la noo, wo ye n sunu baake. Kiilaa maŋ a jaabi, sallallahu alayhi wa sallam. Bari a maŋ mee doroŋ, Alkuraanoo naata jii, ka a fo ko, ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين, fo aayoo naata baŋ. Wo lem ɲiŋ ti ko, aayoo, a la fasaroo, miŋ ye a loŋ ko, ŋa wo le loŋ, lonnaa kendoolu ka a fasara wo ɲaama. Kabiriŋ Abdullah ibn Abbas, Kiilaa la jamaanoo, Naa Aisha, aniŋ doo koteŋolu niŋ doo koteŋolu, fo a futata n na ka tambi n na wuluudiŋo la. N ka tara buŋo kono, niŋ hakkiloo ye i miira, foyira te jee fo n si wuli doroŋ, ŋa naa ŋa i ɲaadaa je, fo n si kayiroo soto noo. Bari niŋ ŋa n na saayaa miira, aniŋ ite la saayaa, ŋa a loŋ ko niŋ i dunta aljanna, Ala be i cikandi le, i niŋ annabiyoo moolu, ali ye tara dulaa kiliŋ. Nte, n silata baake, n te i je la kotenke. Kiilaa maŋ kendiŋo jaabi, Alkuraanoo naata jii, meŋ keta ɲiŋ aayoo ti. Woto ɲiŋ aayoo a la daliiloo lemu meŋ ti, wo lem ɲiŋ ti ko, moo wo moo sonta ye i faŋ majii Ala ye, subhanahu wa ta'ala, ye a kiliŋbaayandi, ye Ala kanu, ye Kiilaa kanu, sallallahu alayhi wa sallam, ye i la yaamaroolu nooma, ye fatandiroolu tu jee, alkiyaama loo luŋo, Ala be i kafundi la kiilaariyaa moolu la palaasoolu to, aniŋ siddiquunoolu, aniŋ suhadaa'u niŋ saalihiin. A sabatita Sahihu Muslim to, ka a muta Rabi'a ibn Ka'ab bulu al-Aslami. A ko, nte de, n nene ka n laa Kiilaa fee, sallallahu alayhi wa sallam, suutoo. I si a je, n ka laa maakoyi a la haajoolu to, niŋ a lafita salijii mutoo la, n si jiyoo naati a ye. Niŋ a lafita kuu wo kuu la, a si n kii. Labaŋo nak a ko n ɲe ko, Dukare, daaɲiroo ke, i lafita muŋ ne la? N ko a ye ko, ite Ala la Kiilaa, nte lafita meŋ na wo lem aljanna, n si ke i taaɲoo ti aljanna kono. I be daa wo daa aljanna kono, nte fanaŋ si tara jee. Kiilaa ko a ye ko, fo i maŋ lafi kuu kote ne niŋ a maŋ ke wo ti? A ko a ye ko fo wo doroŋ de, n lafita le niŋ i si ke taaɲoo ti aljanna kono. Kiilaa ko a ye ko woto, i si m maakoyi i faŋo to ka sujuudoo siyandi baake. Wo lem i si saloo siyandi, ɲiŋ kamma alkiyaama loo luŋo, niŋ i si tara noo dulaa kiliŋ. Imaamu Ahmad ye a muta Amr ibn Murra al-Jahani bulu, a ko kendiŋ kiliŋ nene naata Kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ye ko, nte de, n seedeyaata ko, mansa wo mansa te keeriŋ fo Ala. Ite fanaŋ Ala le ye i kii, n ka salawaatu luuloolu sali, n ka jakoo bo, anduŋ n ka sunkaroo suŋ ne. Kiilaa ko a ye ko, moo wo moo faata wo kono de, a maarii si a loŋ ko, ate niŋ annabiyoo moolu lem, aniŋ siddiqiinoolu, aniŋ suhadaa'u niŋ saalihuuna alkiyaama loo luŋo la. Alkuraanoo naata jii wo ɲaama. Kiilaa naata a bulu kondiŋ fuloolu tilindi, a ko a ye ko i si a loŋ ko alitolu niŋ annabiyoo moolu wo ɲaama. Wo lem bulu kondiŋ teemankoo aniŋ bulu kondiŋ coodiraŋo. Wo lem ɲiŋ ti ko annabiyoo moolu be daŋ na ɲaamiŋ, wo te kummaayaa la baake jee de. Moo wo moo ye Ala nooma wo ɲaama, ye salawaatu luuloolu londi, jakaboo, sunkaroo, ye Ala kiliŋbaayandi, i niŋ annabiyoo moolu le be taa la aljanna. Kiilaa ko, ما لم يعق والديه. Fo niŋ i keta i wuluulaa fuloolu sookilaa ti de. Wo tumoo de, wuluulaa fuloo sookilaa de, wo maarii bika duŋ noo aljanna. Tirmisi ye a fiila ka a muta, عن أبي سعيد, ka a muta Abi Saïd bulu, a ko, Kiilaa ye ɲiŋ banke sallallahu alayhi wa sallam. A ko fiirilaa miŋ ye a loŋ ko a ka tooɲaa fo, anduŋ a keta lannamoo ti, wo be tara la, wo niŋ annabiyoo moolu lem, aniŋ siddiqiinoolu niŋ suhadaawu. Niŋ wo wulita alkiyaama loo luŋo, Ala be a buuɲaa la, ka a kafundi annabiyoo moolu la kafoo kono, aniŋ siddiqiinoolu niŋ suhadaawu. Kiilaa ye wo naati le, sallallahu alayhi wa sallam. Bari, n na baadiŋo, ate ko hani, moo wo moo ka fiiroo ke, i ka tooɲaa fo i la fiiroo to, i ye lannayaa soto i la fiiroo to, i bika moo nakari, i si ke noo annabiyoo moo ti. Ate ye a je wo le ɲaama. A keta kaaba kuwo ti. Kiilaa ko fiirilaa wo fiirilaa, businessmanoolu, niŋ ali ka tooɲaa fo ali la businessoo kono, ali ka lannayaa taamandi, ali bika moolu nakari, niŋ ali wulita alkiyaama loo luŋo, Ala be ali kafundi la annabiyoo moolu la kafoolu kono, aniŋ siddiqiinoolu. Kaatu businessoo, a ka hadamadiŋolu nafaa baake. Feŋ wo feŋ mankita, marchandise wo marchandise mankita, i ka a je le ko moolu be woosiyoo la doroŋ. Woto mennu ka laa feere, i la katoolu niŋ i la naafuloo ka a naati, niŋ i ye tooɲaa dundi a kono, Wo mu baraaji baa le ti. Kiilaa ye a fo wo daliiloo le kamma. Bari n na baadiŋo, wo maŋ a je wo ɲaama. A ko i si ke noo annabiyo moo ti Kiilaa koolaa, sallallahu alayhi wa sallam. Wo le ye a tinna Anasi ye ɲiŋ bankee ko, nte de ŋa Kiilaa kanu le, ŋa Abubakar kanu, ŋa Omar kanu, wo kamma la n jikita Ala la, ko alkiyaama loo luŋo, a be n wulindi la, n niŋ i si kafu, hani niŋ a tara i la baaroo maŋ a ke noo. Kuwolu be teŋ ne. Arijana dunkeelu, i la darajoolu tambita ɲoo la baake le. Kiilaa ye a bankee le, sallallahu alayhi wa sallam. A ko arijana dunkee doolu bi jee, arijanankoolu ka i la koridaalu je ɲaamiŋ, a ka bonko ntolu ka looloolu je ɲaamiŋ teŋ, tumoo meŋ na m be bankoo kaŋ. Saahiboolu ko a ye ko, hani wo mu annabiyo moolu la koridaalu le ti, moo te futa la noo jee niŋ a maŋ ke itolu ti? Kiilaa ko i ye ko hani. Hankay, wallahi, m be kali la Mansoo la meŋ niyo be a bulu. Jumaalu lem wolu ti? Wolu mu moolu le ti meŋ i toŋondita Mansa Tallaa la, i ye annabiyo moolu tooɲaayandi. I ye annabiyo moolu tooɲaayandi. ولكن الأخ إبراهيم جيكيني يقول بأن هؤلاء بهذا الإيمان والتصديق يمكن أن يكونوا أنبياء بعد نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. وهكذا يؤولون معاني القرآن من أغراض أخروية إلى أغراض دنيوية. حب الدنيا رأس كل خطيئة. Fasarilaalu bee ye a fasari teŋ ne. Niŋ i taata, Imaamu Shawkani, a ye wo le fo. Fathul Qadir, a ye wo le fo. Tafsirul Qurtubi, a ye wo le fo. Imaamu Suyuti, a ye wo le fo. Ruhul Bayan, a ye wo le fo. Safwatu Tafasir, a ye wo le fo. Fi Zilalil Quran, a ye wo le fo. Fo janniŋ tafasiroolu be baŋ na, baadiŋolu, ŋa ɲiŋ kumoo meŋ banke ali ye, i ye a fasari wo le ɲaama. Wo koolaa nak, ali si n so niŋ baadiŋo si kacaa domandiŋ, n si a ɲininkaa ɲiŋ Araabu kaŋo la. أيها العلامة إبراهيم عبد القادر جيكيني، أناشدك الله العلي القادر، من أين أخذت هذا التفسير التحريفي، هذا التفسير الانتحالي، هذا التفسير التزييفي، هذا التفسير التدجيلي؟ من أين أخذت ومن أين أخذت هذه المعاني المستعارة؟ هل جئت به ليا بلسانك أم اتباعا لهوى نفسك؟ يا إبراهيم، هل درست المقامات الحريري؟ إذا قلت نعم، إذن أذكرك قول القائل: إن البخاث بأرضنا لا يستنثر. أما إذا كان الجواب لا، فأقول لك إليك به. ثم إليك قول الشاعر: من رام فوق منتهى أقداره أعجزه نيل الدنا بلح القثا. وهل هي فكرة مستقلة انبثقت من هواجس خاطرك، أم هي فكرة مستوردة؟ أما أني فليس لي إلا أن أقول كما قال الشاعر من الشعراء الجاهليين: يا أعدل الناس إلا في مخاصمتي، فيك الخصام وأنت الخصم والحكم. أما هذين البيتين فاستمع إليهما، فمن نفسات صدري وإن لم أكن شاعرا، إلا أن التفاني في حب خاتم الأنبياء وآخر المرسلين وإمامهم دفعني إلى ذلك، وإليك بهما. شتان ما بين الثريا والثرى، مسافة ما مثلها من مسافتي. محمد هادي البرية مرتضى، فبه الجليل ختم النبوة والكعبة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، والحمد لله رب العالمين. N na baadiŋo ɲiŋ, ŋa meŋ fo a ye Araabu kaŋo to, ate ye a fahaamu le, a maŋ jari ŋa a fasari. Bari ŋa dulaa joyindiŋ fo jee doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko Maqamatul Hariri, taaliboolu mennu ye a karaŋ, i be ɲiŋ kumoo je la jee. A ka a fo ko, إن البخاث بأرضنا لا يستنثر. Kunundiŋ ne meŋ, Mandinka doolu ka a toolaa maari potu kuŋo. Doolu ka a fo a ye ko nkinkiŋo. Kunundiŋ ne meŋ, niŋ ɲaamoolu falinta, fo i wuluuta, i ka a je le a ka tii, ka loo ɲaamoolu kaŋ, niŋ a tiita domandiŋ i si a je a ye loo. Maqaama tiyo a ka wo le fo ko, wo kunundiŋo a niŋ a la wo dooyaa, a si a loŋ ko a te ke la noo duwoo ti ntolu la bankoo kaŋ. إن البخاث بأرضنا لا يستنثر. Wo lem a la daliili foloo meŋ a ye a naati ka yitandiroo ke misilimoolu la ko, a ko n si misilimoolu konoto diyaa, ka yitandiroo ke i la ko annabiyo moo si soto noo Kiilaa kooma, sallallahu alayhi wa sallam. N si naa a la daliili fulanjaŋo. Niŋ ŋa jee fo doroŋ, n lafita le wo aayoo, niŋ ŋa a fasari doroŋ ŋa loo jee. Kaatu a la leetaroo ŋa a fo ali ye ko kacaa baa le miŋ ye a loŋ ko a fanuta baake. M maŋ a miira conférence kiliŋ faŋ si a baŋ noo. Wo kamma la a bee te saata la noo jaŋ, i si a je n na Alkuraana fasaroo si naa tarde, wo kamma la A la aaya fulanjaŋo lafita wo le bankee la. Ŋa jaabiroo meŋ soto jee doroŋ, niŋ Ala ye n maakoyi fo ŋa wo naati, n be kumoolu kumfaa la jee to, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. N na baadimmaa ye ɲiŋ ne safee kotenke. A ko a la daliili fulanjaŋo, Alkuraanoo kono, ko annabiyoo moolu maŋ baŋ kiilaa la mantoolu kono fo janniŋ alkiyaama loo luŋo, wo lem ɲiŋ Alkuraana aayoo meŋ ka naa karaŋ teŋ. Wo lem: يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Wo Alkuraana aayoo, ali i lamoyi ŋa a fasari ali ye. A ko wo lem a la daliili fulanjaŋo ti. Alkuraanoo le ka a fo ko: يا بني آدم, ey alitolu adamadiŋolu, إما يأتينكم, niŋ a naata ali kaŋ, رسل, kiilaariyaa moolu, منكم, ka bo ali kono, يقصون, i ka saataroo ke, عليكم, ali ye, آياتي, n na Alkuraana aayoolu, فمن اتقى, moo-wo-moo silata Ala la, وأصلح, a ye a la baaroo ɲiiɲandi, ka a keekundi, فلا خوف عليهم, silaŋo maŋ tara wolu kaŋ, ولا هم, wolu maŋ ke moolu ti, يحزنون, minnu ka sunu. A ko, ɲiŋ Alkuraana aayoo, a la daliili koyoo lem ka yitandiroo ke ko, kiilaa la mantoolu la kiilaariyaa moolu maŋ baŋ. Wo kamma la a ko, ɲiŋ mu kumoo le ti meŋ, kabiriŋ Ala be wo Alkuraanoo jindi la, a ka wo jamaanoo la moolu le diyaamundi nuŋ, aniŋ moo-wo-moo ka naa wolu kooma. Aniŋ moo-wo-moo ka naa wolu kooma. A ko a la ɲiŋ kumoo, a ye a bondi Alkuraana tafsiiri doo le kono, meŋ i ka a toolaa الإتقان في علوم القرآن. A la kitaabu fulanjaŋo, safha, misaali fee, karoo miŋ ye a loŋ ko 36, i ye kitaaboo ɲiŋ dadaa Misira bankoo kaŋ, Imaamu Suyuti wo le ye a dadaa. Ɲiŋ ne mu a la daliiloo ti. Saayiŋ n si naa ŋa domandiŋ fo ŋa meŋ safee. Wo le ɲiŋ ti ko haa, Ibrahim ye meŋ fo teŋ ŋa a je le, ŋa a moyi. Bari n be i ɲininkaa la. Ɲininkaaroo ɲiŋ, wo le ɲiŋ ti ko, هذه أسئلة موجهة إليك أيها الشيخ الجليل مما يتعلق في علوم القرآن. N be i ɲininkaa la fo, Ibrahim, fo Alkuraanoo jooraŋolu i ye a karaŋ ne baŋ? Alkuraanoo ɲiŋ, Ala ye laahidoo meŋ taa nuŋ ko a be a topatoo la, a be a gardee la, ko mansakundaalu ka gardee ɲaamiŋ, niŋ i lafita tuluŋ na mansakundaa la, mansakundaa wo mansakundaa la, i ka bataa meŋ je. Alkuraanoo fanaŋ, Ala ye soojeroolu londi wo le ɲaama. I ye a loŋ ko dulaa te keeriŋ meŋ moo si duŋ noo jee, i te a fo la i ye ko aaj, bo jee. Wo kamma la n be i ɲininkaa la fo, Alkuraanoo la wo jooraŋolu mennu ka laa a kanta, fo i ye a karaŋ ne baŋ? Niŋ i ye a karaŋ, wo koolaa i ye ɲiŋ aayoo fasari teŋ, wo si ke kaabakoo ti. Niŋ i maŋ a karaŋ, wo koolaa i haaɲita ka aayoo fasari teŋ, wo fanaŋ kaabakoo fulanjaŋo le mu. N be i ɲininkaa la fo, kuwolu miŋ ye a loŋ ko Alkuraana fasarilaa soolata a la janniŋ i ka Alkuraanoo fasari, fo i ye wolu loŋ ne baŋ? هل لك إلمام في التعريف؟ Waaw, jooraŋo meŋ i ka a toolaa taarif, aniŋ tankir, ifrad, jam'u, مقابلة الجمع بالجمع، أو الجمع بالمفرد، أو المفرد بالجمع. Aniŋ miŋ ye a loŋ ko i ka a toolaa, وما يظن أنه مترادف وليس بالمترادف. Ɲinnu bee, n be i ɲininkaa la, fo i ye ɲinnu bee loŋ baŋ? N be i ɲininkaa la ɲinnu bee la. Aniŋ su'aal niŋ jawaaboo, aniŋ kitaaboo mennu ka naa niŋ lisimoo la, aniŋ kitaaboo tumandoo bi naa, tumandoo be a to a si naa niŋ feeloo la Alkuraanoo kono. Tumandoo be a to i si atfu je, aniŋ istinaaf. Fo i ye suuteeroo ke almutasaabih aniŋ muhkam, aniŋ ihkaamul aam, aniŋ tasaabuhul aam, ihkaamul khaas, aniŋ tasaabuhul khaas. Fo i ye suutee le baŋ? الاختلاف في معرفة المتشابه. Fo i ye a loŋ ne baŋ? معنى التأويل المذموم وغير المذموم. Fo i ye suutee le? تعريف العام وصيغ العموم. I ye a loŋ ne baŋ? أقسام العام، الفرق بين العام. I ye a loŋ ne baŋ? المراد به الخصوص، العام المراد به الخصوص. I ye a suutee le? العام المخصوص. I ye a loŋ ne baŋ? تعريف الخاص وبيان المخصوص. I ye a loŋ ne baŋ, Ibrahim Jikine? تخصيص السنة بالقرآن. I ye ɲiŋ jooraŋolu bee suutee le baŋ Alkuraanoo kono? Haa, niŋ i ye a suutee, wo koolaa i ye ɲiŋ aayoo fasari ɲaamiŋ, i ye a fasari wo ɲaama, i maŋ soŋ ka bo jee, kaabakuwo lem de. Niŋ i maŋ a loŋ, wo koolaa i haaɲita ka duŋ ɲiŋ fankaasoo kono, ka ɲiŋ aayoo fasari wo ɲaama, wo fanaŋ keta kaabakuu fulanjaŋo ti. Wo le ye a tinna n ko, إذا قلت نعم، تعال بنا إلى الجدل العلمي. والبحث الحقيقي في آي الذكر الحكيم. Ɲiŋ jaabiroo mu ɲiŋ ne ti ko, haa, Omar, ŋa a karaŋ ne. Woto naa n baadiŋo, naa ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa naa duŋ londi sonkoo kono, aniŋ kisikisiroo meŋ be tara la looriŋ tooɲaa kono. Alkuraana aayoolu la, naa tara i ye ɲinnu loŋ. Woto naa Dukare, naa ŋa beŋ, ŋa duŋ sonkoo kono meŋ ye a loŋ ko kayira sonkoo dammaa lem, buuɲaa sonkoo, ka a fo ka jele doroŋ, bari ŋa duŋ nak tooɲaa kono de. Ŋa Alkuraana aayoolu kisikisi, ŋa a juubee. N baadiŋo Ibrahim, fanaa i maŋ Alkuraanoo loŋ ko, a ye majaas le soto. Majaas tarkibi bi jee. Majaasul isnaad bi jee. Majaasul aqli bi jee. Majaasul aqli. Ɲinnu bee bi jee le. Janniŋ i be duŋ na Alkuraana fasaroo kono, i ɲanta ɲiŋ jooraŋolu loŋ na de. Ŋa a miira faŋ i ye a loŋ ne de, tumandoo baa to. Majaasul aqli aniŋ majaasul fi'li, ɲinnu bee bi jee. Wo lem ka baaroo taa ka a dii moo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ko a faŋo le ye wo ke. Wo bi jee le. I maŋ Alkuraanoo je a ka a fo ko, وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. A ye Alkuraana aayoolu taa, a ko wo le ka moo la liimaaniyaa lafaa. Alkuraana aayoo maŋ wo semboo soto. Ala le ka hadamadiŋo la liimaaniyaa lafaa. Bari Ala ye baaroo taa jaŋ, a ko Alkuraanoo le ka a ke. Fo Alkuraanoo le Ala ti baŋ? N be i ɲininkaa la wo la. N be i ɲininkaa la wo la. Wo koolaa, i maŋ Alkuraanoo je, Firawuna la kuwo to, kabiriŋ a be a saata la, a ko يذبح أبناءهم. A ko Firawuna le ka Bani Israilankoolu la diŋ keelu kannatey. Israil, a ye a tara Firawuna nene maŋ moo kannatey, bari ate le ka yaamaroo dii i ka moolu kannatey. Fo moo wo moo ye moo kannatey Firawuna la jamaanoo, ate lem Firawuna ti baŋ? Hani, wo maŋ ke Firawuna ti. Wo kamma la n baadiŋo jiki ne. Kiilaa la kumakaŋolu, ntolu mennu ka laa futandi, hani a tara m maŋ a noo. Niŋ Ala ye n toolaa ko rusulun, wo maŋ a tinna n keta kiilaariyaa moo ti. Hey, wo siyaata Alkuraanoo kono, a te baŋ na jee. Waaye, waaye, naa ŋa Alkuraanoo kisikisi. Xanaa i maŋ Alkuraanoo je a ka a fo ko, يا هامان ابن لي صرحا. Waaw. Firawuna ka a fo a la prime minister, a ka a ye ko, buŋ jaŋo loo n ɲe. Buŋ jaŋo loo n ɲe a ye taa santo. A ye a tara Haamaana te muuloo muta la, prime minister lem, dookuulaalu le be a muta la. Bari a ka a ye ko buŋ jaŋo loo n ɲe. Fo Haamaana le ka a loo? A buka a loo. Waaye, waaye, ŋa Alkuraanoo loŋ waayi. I maŋ a je Alkuraanoo ka a fo ko, وأحلوا قومهم دار البوار. A ko, kuntiyoolu mennu ye a loŋ ko kaafiroolu le mu ti, kaafiri kuntiyoolu, i be i la moolu dundi la jahannama. Fo itolu le ka wo ke baŋ? Hani, Ala le ka i dundi jahannama, malaayikoolu le ka i dundi jahannama, Ala la yaamaroo kaŋ. Bari tuma meŋ na itolu lem saaboo ti, Ala ye i toolaa ko itolu le ka a ke. Waaye, waaye, naa ŋa Alkuraanoo kisikisi. I maŋ Alkuraanoo je, duuma sooroolu, Suratul Qaasiya, a ka a fo ko في عيشة راضية. Baluwo miŋ ye a loŋ ko wo baluwo be duɲariŋ ne. Moo baluwo si duɲa noo baŋ? Baluwo maŋ ke hadamadiŋo ti, a maŋ ke malaayikoo ti, a maŋ ke jinoo ti. Bari, bi maana mardiya. Baluwo buka duɲa, hadamadiŋo le ka duɲa. N si a loŋ wo ɲaama waayi. Wo koolaa, i maŋ Alkuraanoo moyi a ka a fo ko, كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى. A ko, jahannama be lenkaroo ke la, moo jahannama si lenkaroo ke noo baŋ? Ibrahim, i nene ye dimbaa je meŋ ka moo lenka. Bari Alkuraanoo ye lenkaroo sujindi dimbaa kono jaŋ. Dimbaa kono jaŋ. Woto, tooɲaa, tooɲaa, niŋ Mansa Tallaa ko, niŋ Ala la kiilaariyaa moolu futata ali ma, meŋ bota ali kaŋ, ɲiŋ na Alkuraanoo aayoolu la. Waaye, waaye, wo fasaroo maŋ ke ko, moolu mennu ka Alkuraanoo karaŋ annabiyo moolu le mu i ti. Hani kabi n si soŋ noo ko i ye meŋ fo tooɲaa lem. Niŋ tooɲaa lem, woto n be i ɲininkaa la, kiilaa la beloo aniŋ saayiŋ, moolu ko sanji 1000 lem, aniŋ 400 aniŋ sanji 10 ɲinaŋ. N lafita le i si a safee n ɲe, annabiyo moolu mennu naata kiilaa komo ɲiŋ wuccoo kono, i si a kii n ɲe naŋ, rajoo to jaŋ. Annabiyo moolu mennu ye a loŋ ko Ala ye i kii kiilaa kooma, kiliŋ kiliŋ i si a safee n ɲe kayitoo kono, i ye a kii n ɲe. Kaatu nte lafita a loŋ na baake. Kaatu annabiyo moo wo niŋ a funtita i maŋ a nooma, a buka beteyaa. I si wolu too fo n ɲe, i ye a kii n ɲe naŋ jaŋ. I maŋ Alkuraanoo moyi, a ka a fo ko يجعلون أصابعهم في آذانهم. A ko moolu ka i bulu kondiŋolu bee taa ka i dundi i tuloolu kono, i tulu huwolu kono. N baadiŋo Ibrahim, i ye moo jumaa le je, a tulu huwo fanuta fo a bulu kondiŋolu bee kunta jee? Waaye, waaye, bulu kondiŋolu bee nte. Kiliŋ nem doroŋ. Alkuraanoo le ka diyaamu wo ɲaama. مبالغة من الفرار. ألا تعرف ذلك يا أخي؟ I maŋ Alkuraanoo je a ka a fo ko, وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم. Niŋ i ye i je, niŋ i ye naafikoolu je, i bala jaatoo ka i kaawaa. A ye a tara i ɲaadaalu lem, bala jaatoo wo ka muura le. Bari i ɲaadaalu dammaa lem. Alkuraanoo le ka diyaamu wo ɲaama. I maŋ, hani n baadiŋo, i maŋ Alkuraanoo karaŋ, a ka a fo ko, "Inna rusulu rabbika." Ntolu lem i Maariyo la kiilaariyaa moolu ti. Jumaalu le ka wo fo nuŋ? Wo lem Annabiilaahi Muusa aniŋ a baadiŋo Haaruun, wo moo fuloolu dammaa. Wolu le ye i faŋ ke annabiyo moolu beelu ti. Muŋ ne ye a tinna? Kaatu itolu ka meŋ banke, annabiyo moolu bee ka wo le banke. Bari a maŋ ke ko i bee lem annabiyo moo ti ko. Moo fula dammaa le mu i ti. Wo lem Muusa aniŋ Haaruun. Itolu dammaa le ka a fo Firawuna ye ko, "Inna rusulu rabbika." Waay, waay, ŋa Alkuraanoo kisikisi, waay, ŋa soŋ tooɲaa la. Ŋa soŋ tooɲaa la. فالمقابلات لا تقتضي المثلية. أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. I maŋ a je Alkuraanoo ka a fo, ey, alitolu kiilaariyaa moolu, dukare, ali ka halaaloo domo, ali ka kuu kendoo baara. Wo koolaa Alkuraanoo naata lenkaroo ke, ey, alitolu liimaaniyaa moolu, ali ka halaaloo domo, ali ka kuu kendoo baara. Fo wo muqaabala si a tinna noo liimaaniyaa moolu si ke annabiyo moo ti baŋ? Hani. Wallahi, wo lem jaabiroo ti. Hani. لا. وهذا كثير في القرآن. I maŋ a je, ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Alkuraanoo ye a fo wo ɲaama. فكم من رسل جاءوا بعد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، إذا عرفتهم فأت بهم ولك أجر عظيم. N baadiŋo Ibrahim Abdul Qadir Jikine, ɲiŋ ne mu kumoo ti meŋ ŋa a soto ka a dii i la, ŋa a soto ka a dii i la, i ye ɲiŋ aayoo meŋ fasari. Alkuraanoo fasariɲaa, a maŋ kuŋ porogaraamoo kono. Bari a bee ka tara laariŋ Araaboolu la kumoolu la laaɲaa. Niŋ a kunta jee nuŋ, n be daliili koyoo le naati, miŋ ye a loŋ ko Abdullahi ibnu Abbas le ye a naati. Bari n be loo la jaŋ, n be misilimoolu bee kontoŋ na, n be ite fanaŋ kontoŋ na, ka a fo i ye ko, ɲiŋ kumoo meŋ n ka laa fo teŋ, ite le ye n yaamari a la, bari a maŋ ke ko n na niidiyaa lem, n na niikuyaa baa le soto jee. Kaatu n lafita le n na n buloo tilindi i la, i ye i buloo dii n na, ŋa ɲoo kontoŋ, ŋa ɲoo horoma. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alkuraanoo la barakoo, Ala maŋ Ala ye a jindi Gambiya bankoo kaŋ, aniŋ misilimoolu la bankoolu muumee bee kaŋ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.